3, 2 La rifaccio Non c'è Non c'è 3, 4 3, 4 5, 5 6, 6 7 7 8 8 9 10 10 11 11 13 15 12 13 13 14 15 16 16 17 18 18 18 19 19 20 20 20 20 20 20 20 24 21 22 23 24 24 25 25